Fai una bistecca, Che cosa probabilmente il pizzo del Sara. Adesso girano più. Sì. Cosa fare? Sì. Tu vieni di su nastro? Attacca un oso. Cosa vuoi fare? Vuoi salire di sopra? Perché non di là? Bella Marina. Che io qua. Eh, dopo mangiare. Cristian.